Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Ukhulekani ke uxakene nelist efunekayo njengesiqhele for ibirthday kaNtuthuko unyana wakhe. Hayi ke mntakabawo ucima yonke athi yena akazuyi-afoda kulaa list. Ingxaki ke ngoku uNomkhosi yena uthi ebesele eyibhatele imali engange-80,000 eyidipozithi yayo yonke le nto iza kwenzeka for ipati. And ngeke ayiyeke itshone nje kanjalo ke imali yakhe ke kufuneka benze iplan yale pati. Ukhulekani ke into aye wayenza kukuba uye wathenga nje ikeyiki encinci, wazipeyinta ubuso, wazenza nje isilwanyana esincinci, kwafakwa namakhandlela for uboy, bamculela ke nomkakhe umntana. Kodwa uboy yena uthe xa besithi makenze iwish wathi kodwa benindithembise ipati. Kuthe kusenjalo ke beme nematha kwangena uManzimande ephethe igift for umzukulwana wakhe. Wabe semxelela ke ukuba kuyofuneka bahambe for ipati yakhe. Hayi ke wavuya ke uNtuthuko yahaka umakhulu wakhe ke kwamnandi. Khulekani ke njengesiqhele obizele umkakhe ecaleni eyombuza uba kutheni into ejikele emva kwakhe nje, wahamba woxelela uManzimande into yoba abazuyikwazi ukumenzela uNtuthuko ipati. Wabe sesemxelela kuNomkhosi uba ucinga bendiza kuyeka na ndiqhubeke ndikupeyinta ubuso kanti ndiyayazi uba ndikwenza isipanxa, ndenzela into yoba ndizawuphinde ndihambe ndiyoxelela uManzimande uba umntana akazuba nayo i-birthday party. Andazani naloo nto, uManzimande uzikhumbulele qha uba i-birthday yomntana and uyamazi uba uqhele ukwenzela ntoni. Hayi ke wabefika kuNtuthuko besathetha ke ekamereni wabaxelela into yoba mabahambeni baye kwagogo, ugogo wenze ipati yakhe. Baye bahamba ke. Uzamxolo ke nomkakhe izinto zirayithi phakathi kwabo. After ke bahlala phantsi ke bathetha babaliselana ngohlobo abakhethwe ngalo ukuze babe ngabantu abangabaholi bebandla. Njengalaa nto yoba omnye kwanethi imvula nokomnye kwanethi imvula. So babona ke into yoba bakhethiwe vele uba mabadibane babe bobayi-2. Bakhe bakhuphana ke ukuya kwi-restaurant. Sekumnandi ke ngoku, kumnandi nyhani. Sababona bekhisana nokhisana for the first time. Khona nalaa ntlantsi nje xa bejongana bayathandana ngoku. Kodwa ke abakayenzi inkonzo yasekamereni. Umabusi ke uthe usazifunda xa esitsho yena. Kodwa ke uSiphamandla yena umane emshaya ngee-surprises. Bemphathele ne-breakfast in bed. Wamenza nespa kwalapha kwakhe, wamvulela endaweni espa, emmasaja ngokwakhe phofu. Ude wathi ke uMabusi bebengamazi uba uromantic kangaka. Wathi ke uzamxolo, hayi kaloku ndingaba ngumholi webandla kodwa phambi kwakho ndingumuntu wakho. Iqhubekile ke ipati kulokhulekani yomntana, kugcwele ke, kukhona ne-jumping castle, abantwana bonwabile bexhuma phaa. Kukhulekani ke uye wathi ke kuNomkhosi caba yena udibana uba ebehleli apha ezazi uba uxabene phofu yena yedwa ngoba bona abantu bakwabo bamoyanga, bahoye nje uNtuthuko. Waze wabamxelela into yoba mabahambe, waphinde wathi kwayena ndikunika 10 minutes sihambeni ngoku apha. Uthe sagqibothetha njalo ke wafika ke uManzimande ke ezobaxelela uba ucela uboy khona enye igift futhi amphathele yona. Wamthatha kunyana bajikela ke apho bekukho khona loo gift. Yimoto entsha. Bengasothukanga ukhulekani, khangakwazi nobulela kunina kuba kaloku abathethisani. Kodwa ke baye bagijima ke baya kuyo emotweni bobathathu, ukhulekani noNomkhosi nomntana beyoyibuka. Then washiyeka uManzimande umbona uba wonwabile but ke akakathethi ke nonyana. Kodwa yena ude walikhupha ke lithi yena angenza nantoni na ngomzukulwana wakhe. Kukhona ke uNobuntu ke oyisister kaMabusi, unetshomi entsha engunokubonga le yakhupha iindaba zikaMabusi kwi-social media. Kodwa iindlela zakhe aziqondakali kuba kaloku uyanyonyoba naxa ephuma egeyithini kowabo. Into ethi ngoku uyagrova ke usisi. uNobuntu phofu yena kwa indlela anxiba ngayo itshintshile ngoku. Unobuglamanyana nje, unxiba neento ezimfitshane. Kowabo ke soze bambona kuba kaloku ifocus yabo ikuMabusi ngoku and umama wakhe yena ifocus yakhe ikulo mntana athakatha nayo umncinci. So akazukwaziwa ke ngoku uNobuntu yena uba uphila obuphi ubomi because abamoyanga nyhani abamazi. Asazi ke uba izawuphelela phi. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.